Coronavirus mate COVID-19 avur pen ajok India adangpi aphan sitame India lockdown phatpondetlo. Laso lockdown kephatpondet pen Karbi arat atum keduk pen mate kecholongle mate kechongdat pen kecholong chot atum non malom alanglitum kehong kebar longledet mate kechongdat longledet pen alanglitum kecholongle kejunlongle pu alanglitum thedung kasiksak chetongpon nanglo. Lason ahut Karbi Anglong Autonomous Council atum pen cheparideng ponsi prekjam ahavar along sitame sang keron pon asai dengpon bomlo. Lason thakthaksi Phuloni MAC constituency parlopon angkang sitame non malom sang keron pon asai dengpon bomlo. Habe Kro arong, Phuloni Selawor Teron, lapen Thengkreng Bey, lapen Phulon Timung arong, Khorsing Lekthe, lapen Rongkut Selawor Rongpi arong along sitame sang keron pon asai dengpon bomlo. Laso sang keron pon along sitame Phuloni local MAC Dorsing Ronghang amethang jongjong thordun phlut sitame sang keron kebak along alangli sitame cherap chetodun asai dengdun bomlo. নহয়, সেই সৰু ছোৱালীজনী ভৰি হৈ গৈছে। ভিতৰত আছে, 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 পাব, পাব, পাব। নালাগে, ফটো তুলি আছে। নামটো ক'লে আহিব, কচোন। লওক, এনেকে লওক। বাহ, ভাল লাগিছে। এই, বৌ, আপুনি আহক, সেই যিহেতুকে কাম কাজত যাব নোৱাৰে, বেলেগৰ বস্তু খুজিবলৈও সদায়তো নাপায়, সেইকাৰণে চৰকাৰৰ পৰা এই প্ৰত্যেক পৰিয়ালক এই চাউল দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিছে। এই মাহৰ আমি এইবাৰ এইটোতো দিলোঁ, আৰু এই মাহৰ ভিতৰত আৰু এবাৰ দিম। গতিকে আপোনালোকে চৰকাৰৰ নিৰ্দেশ মতে সামাজিক দূৰত্ব বৰ্তাই ৰাখি আমি কৰোণা বেমাৰটো প্ৰতিৰোধ কৰিব লাগিব। সেই আপোনালোকৰ ওচৰত অনুৰোধ আৰু চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা বা লোকেল MC তৰফৰ পৰা, চৰকাৰৰ পৰা যিমানবোৰ আঁচনি আহিব, আপোনালোকক কাৰ্ড থকা বা কাৰ্ড নথকা সকলোকো আমি বিতৰণ কৰি দি আহিছোঁ আৰু আহিবলৈ দিনটো দি যাম। Next, Gelimai Bora. দে, গলি যাম দেই। Gelimai. এনেকৈ থাকক দেই, ভাল লাগিছে।